Good morning to all of you, my students. Today I am going to deal with poetry section. Poetry section. I am going to tell you the gist, the theme of the poems which are prescribed in 12th class. Rainbow Part 2. The first poem, Sweetest Love I Do Not Go. Sweetest Love I Do Not Go, by John Donne. John Donne, a great poet of metaphysical school of poetry. A great poet of metaphysical school of poetry. He has written sonnets, song, elegy, and other kinds of poem also. Sweetest Love I Do Not Go is a love poem. In the present poem, the poet wants to say a true lover can die, but he cannot separate. He cannot separate. A true lover believes in the principle we are made for each other, we shall live together and we shall die together. We shall live together and we shall die together. I am quoting 25 to 29 lines of this poem, in which the poet has presented hyperbolic expression. Vain thou sighest not been. Vain thou weepest unkindly kind. My life blood doth weaken, but it cannot be. कभी कहते हैं जब तुम रोती हो तो इतना आवाज होता है, सिसकियां भरती हो तो इतना आवाज होता है कि उतना हवा चलने से भी नहीं होता है। जब तुम रोती हो और तुम्हारे आंखों से जो आंसू की बूंदें गिरती है तो मेरे उतने ही ब्लड सूखते हैं। ये हाइपरबोलिक एक्सप्रेशन। कभी John Donne, in the last lines of his poem, expresses that never get a chance to separate, always try to live with each other. Then your love will be immortal. कभी एक दूसरे से अलग ना हो, हमेशा एक दूसरे के साथ रहें, तभी आपका प्रेम अजर और अमर हो सकता है। पहला पोएम का थीम यही है। समरी हम नहीं बोल रहे हैं, थीम दे रहे हैं, जिस चीज को कहते हैं सार। सेकेंड पोएम, सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ बाय वाल्ट विटमैन। बाय वाल्ट विटमैन, an American poet and true follower of Abraham Lincoln, the President of America. He has written other poems. When Abraham Lincoln died, Abraham Lincoln was killed, murdered. He wrote a poem, "O Captain, my Captain." "O Captain, my Captain" is also his renowned poem. And "Song of Myself" is a song on apartheid. यह कविता रंग भेद नीति पर है। In the very opening line, the poet says, "I celebrate myself and sing myself, what I assume you shall assume."
कभी कहते हैं कि जैसा सोच मेरा है वैसा सोच आप भी बदलिए। बोथ ब्लैक एंड व्हाइट, नेग्रो एंड व्हाइट आर sons of America. Both should be given equal rights, but there is differentiation between the two. In the very concluding line of the poem, the poet says, nature without check with original energy. Nature without check with original energy. आप अच्छे काम करते हैं उसमें भी ऊर्जा लगता है, बुरा काम करते हैं उसमें भी ऊर्जा लगता है। तो किसमें ऊर्जा लगनी चाहिए? अच्छे काम में। अच्छे काम में ऊर्जा लगाइए। अगर किसी की भलाई नहीं कर सकते हैं तो बुराई भी मत कीजिए, कम से कम इतना तो कर सकते हैं। सो द पोएट सेज इन द लास्ट कंक्लूडिंग लाइन, नेचर विदाउट चेक विथ ओरिजिनल एनर्जी। In the third poem, now the leaves are falling fast. W.H. Auden, a modern poet. W.H. Auden, a modern poet. He spent some of his life in England and some of his life in America. So his writings were also divided in two phases. American faith and British faith. This poem is a lyric. This poem is a lyric, and the poet deals with life circle. Life circle. But a young man became old died, but his wishes are never fulfilled. Always hanker after wealth, power, and something others. In the very opening line of the poem, the poet says, now the leaves are falling fast, nurses flower will not last, nurses to the graves are gone, frames are rolling on. लाइफ सर्किल है, हम तो मरेंगे ही, आप भी नहीं बच पाएंगे, और जो आज पैदा लिया है ना वह भी एक दिन कहाँ होगा? कब्र में होगा। Whispering neighbors left and right pluck us from the real delight. कभी बताते हैं कि दुनिया बहुत ही लुभावना है, यहाँ जो आता है उसे जाने की इच्छा नहीं करता है, लेकिन आते समय गॉड से सब प्रॉमिस करके आते हैं कि बुलाएंगे तो आ जाएंगे। इसीलिए क्या होना पड़ता है? जाना पड़ता है। कभी बोलते हैं, W.H. Auden लाइफ सर्किल के बारे में बताते हैं कि ओल्ड मैन के लिए सबसे अच्छा ब्लेस, सबसे अच्छा आशीर्वाद क्या है? डेथ। जिसकी ज्ञान इंद्रियां काम करना क्या किया हो, बंद कर दिया हो, उसके लिए सबसे अच्छा क्या है? मृत्यु। भिन्न भिन्न कवियों ने, शेक्सपियर ने भी अपनी कविता 7 स्टेजेस में बताया मैन्स लाइफ का 7 अवस्था है। फर्स्ट, इन्फेंट, म्यूलिंग एंड पकिंग इन द नर्सेज आर्म्स। Second, a school-going boy. Third, lover. Fourth, soldier. Fifth, justice. Sixth, old man. And seventh, about to die. About to die. जॉन किट्स ने भी एक अपनी कविता ह्यूमन सीजन में बताया, ह्यूमन सीजन्स में बताया सबसे अच्छा ऋतु बसंत है, लेकिन बसंत सब दिन रह नहीं पाता। एक दिन पतझड़ में क्या होता है? परिवर्तित हो जाता है। उसी तरह से मनुष्य के लिए सबसे अच्छा अवस्था क्या है? युवावस्था। और उससे भी अच्छा अवस्था क्या है? चाइल्डहुड, बचपना।
चिंता रहित खेलना, खाना और फिरना, अतुलित आनंद, कैसे भूला जा सकता है बचपन का मधुर आनंद। Childhood is the happiest period of life. We can never forget it. Oh, I bear young again. काश मैं फिर से क्या होता, युवा हो जाता, चाइल्ड अगेन, फिर से बच्चा हो जाता। So, in the poem, now the leaves are falling fast. The poet has described the human conditions, human's stages, human's life circle. That is, child becomes young, young becomes old, and old people die. Now, come on, fourth. Going to tell you fourth poem, Ode to Autumn by John Keats, a great romantic poet. And he died in a very young period of life, 26 years. He has described autumn as the most beautiful season. All of the poets, whether Hindi or English, they have described a spring as the most beautiful season. But the poet John Keats has described autumn as the most beautiful season. The very opening line of the poem, season of mist and mellow fruitfulness. The poet wants to say there are three stanzas in this poem. In the first stanza, the poet wants to say a spring is the season of fruits and flowers. Even bee, madhumakhiya, wants not to finish the season because they get abundance of food. In the second stanza, the poet has compared autumn season with a woman who has not gone out of her house, but suddenly she was found in the granary. Granary माने खलिहान, खलिहान में मिलती है वो। And she goes to cut the crops, harvesting, and from field to granary and granary to field, loaded on her head, but in balanced speed, in balanced movement. In the third stanza, the poet said, "Oh, here are the song of a spring, think not of them, thou hast thy music too." The poet wants to live with a spring, but जो बीत गई सो बात गई। कवि की इच्छा है कि बसंत रहता, लेकिन बसंत क्या हुआ, बीत गया, चेंज हो गया, क्या चीज में, पतझड़। कवि बताते हैं, द पोएट सेज टू ऑटम, कवि पतझड़ को कंसोल करता है, यू हैव योर ओन म्यूजिक, तुम्हारे अपने भी संगीत हैं। द पोएट हैज कंपेयर्ड bleating of the lambs, singing of the crickets, and humming of the birds, and it became dark evening, and every birds returned to their nests. In this way, we see John Keats is a great romantic poet, and there are 5 great romantic poets
Wordsworth, William Wordsworth, P.V. Shelley, John Keats, John Byron, and Samuel Taylor Coleridge. Today, only I have discussed 4 poems. Rest remaining poems will be discussed in next class. Thanks to all of you. That is the end of class.